Үтүө киэһэнэн эпиргэ Саха сирин информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Күн-дьыл туругуттан кулунтар 31 күнтэн Лена федеральнай трассаҕа хааччахтааһын киирдэ. Бу күннэргэ республикатааҕы харах балыыһатын биригээдэтэ Тааттаҕа үлэлээтэ. Горнай улууһугар Олоҥхо кэскилэ авторскай семинар ыытылынна. Аммаҕа иккис төгүлүн Ойдуо тыыннаах доҕуһуол республикатааҕы түһүлгэтэ тэрилиннэ. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар Илин эҥэр оройуоннарын үөрэхтээһин үлэһиттэрэ 36 спартакиадаларыгар түмүстүлэр. Республикаҕа Лена трассаҕа улахан уйуктаах тимир көлө хамсааһыныгар хааччахтааһын киирдэ. Күн-дьыл туруга мөлтөөн, куттала уонна саахала суох сырыыны хааччыйар сылтан кулун тутар 31 күнүн киэһэ 6 чааһыттан саҕалаан муус устар маҥнайгы күнүн сарсыарда 9 чааһыгар диэри 406 километртэн 636 километр километрин учаастагар хааччахтааһын киирдэ. Өлүөнэ суолун салалтата суолга болҕомтолоох буоларга, куттала суох дистанцияны тутуһарга күн-дьыл условиятыгар сөп түбэһиннэрэн, бытааннык сылдьыҥ, суол быраабатын халбаҥнаабакка тутуһуҥ диэн этэр. Ыксаллаах быһыы-майгы буолар түгэнигэр биэдэмистибэ суһал дьуһуурунайыгар тахсары анатар. Суол инспекцията күн-дьыл туруга мөлтөөбүтүнэн суоппардары айаҥҥа сэрэхтээх буоларга ыҥырар. Сыл саҕаланыаҕыттан эрэгийиэҥҥэ 1361 суол саахала бэлиэтэммит. Манна 172 киһи араас эчэйиини ылбыт, 12 киһи суорума суолламмыт. Билигин ордук уустук балаһыанньа Бүлүү федеральнай суолга бэлиэтэнэр, ону таһынан Горнай, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар уонна Мирнэй оройуоннарыгар күн-дьыл туругуттан айан-сырыы хааччахтанан хааччахтанна. Халтараан буолан Сунтаар уонна Мирнэй ыккардынааҕы суолга айан-сырыы эмиэ уустугурда. Онон ыраах айаҥҥа турунааччылар суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ диэн туһааннаах биэдимистибэ ыҥырар. Суол сулуспара үлэни ыыталлар, ол эрэн күн-дьыл туруга түргэнник уларыйар. Сапырдарга сэрэтиэ этибит, төһө кыах баарынан бу хайысхаларга айаны тохтото сатаан, айанныы сылдьар буоллаххытына, айан түргэнин бэрээдэгин тутуһун, эмискэ маневрлартан куотунун, дистанцияны улаатыннарын уонна муосталарга, түһүүлэргэ, өрө тахсыыларга халтарыйыы күүһүрэригэр бэлэм буолун. Бэйэҕитин харыстаан, сытыы наадата суох буллаҕына, условия тупсуор диэри айантан туттунун. Бу күннэргэ республикатааҕы харах балыыһатын биригээдэтэ Тааттаҕа үлэлээтэ. Бу туһунан Тааттаттан биирдэлээхтэрбит ыыппыт матырыйаалларыгар көрүҥ. Миэстэтигэр тиийэн үлэлиир судургу буолбатах, үлэ улахан сыраттан тахсар. Ол курдук чопчу логистика ирдэнэр, матырыйаал хомуйуллар, көрдөрөөччүлэри эрдэттэн чинчийии, бэлэмнээһин ыытыллар. Бу барыта олохтоох эм эйгэтин үлэһиттэригэр сүктэриллэр. Манна бастаан күн кэлэ сылдьыбыттара, онно түөрдүн түөрт киһини бэлэмнээбиппит, уонна бу саас эмиэ ыҥырбыппыт, үчүгэй баатык кэлэннэр бу оҥоро сылдьаллар. Уопсайа сүрбэ аҕыс киһи, Ол олортон тоҕус киһи икки харахха барар. Луцкан Иван Петровичка барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уонна бригадабытыгар хирург, уонна икки операционнай медсестра бар. Кылгас кэмнээх операцияҕа халыҥ хамаанда уһун сыллаах уопута түмүллэр. Тааттатааҕы киин балыыһа анестезиолог бырааһа, медсестралар, колледж студеннара бары көмөлөөн, үлэ тахтаммакка барарыгар күүс-көмө буоллулар. Операция бэйэтэ араһынан буолар, индивидуально хас киһи киэнэ барыта. Туохтан катарактата төһө сложнайтан да, ким эрэ киэнэ неполная буолар, ким эрэ уже полная, ким эрэ киэнэ осложненный, ким эрэ была подвывихтаах иһин буолар. Ана бириэмэтинэн этэр былхан где-то операция бэйэтэ 15 үбэмитэ если осложненная была все буолуон сөп. Көһө сылдьар хараҕа чинчийэр эмтиир биригээдэ үлэтэ көдьүүстээҕин Таатталар билбиппит балачча буолла. Игидэй олохтооҕо Иван Гаврильевич биригээдэ бастакы кэлэрин саҕана биир хараҕын оҥотторон турар. Үчүгэй туһалаан, туһалаан бөҕө буолла, үчүгэйдик көрөр. Уонна ачыкыта холобур билигин бокуон эҥин ааҕар, үчүгэйдик көрөр. Оттон манна кэлэллэрэ үчүгэй, тоҕо диэтэр биһи барар кэлэр туохпутугар кыһалҕабыт элбэх буолла дии. Онно манна кэлэн оҥороллоро үчүгэй дьон барыта манна ытан эрэ спокойно оҥотторон абыраналлар аххан. Ону бэҕэһээ уҥа харахпын оҥорбуттара. Бүгүн аһассыт да аһан аспыттара көрбүттэр этэ. Хараҕым үчүгэй буолбут курдук үөрдүм. Урукку курдук отуман курдук көрбөт кэм дьэҥкэрбит, кэм ыһырдыктык, чуолкайдык көстөр буолбут диэн дьэ үөрэ сатам. Бүгүн онтон бу иккис харахпын оҥортордум, хаҥас өттүбүн. Чолда эмиэ эрэнэбин, үрдээх үчүгэйдик барда быһыылаах, бэйэм санаабар бэҕэһээҥҥитээр өссө ордуктук диэххэ. Эпэрээссийэлэммиттэр бары да санаалара кэлэн сылдьар. Уһун уочараты кэтэспэккэ, ыраах айаннаабакка, Миэстэтигэр харахпытын оҥотторон абыранныбыт, аны харыһын эрэ табыахпытын наада дэһэллэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Хаҥалас улууһугар Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа көхтөөхтүк кыттаннар, аҕыс бырайыагы олоххо киллэрбиттэр. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Багдарын кэскил баһылыктаах Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо кэлиҥҥи сылларга Кыайыы аллеятын тупсаран оҥорууга тутууну ыытар туһугар дьону-сэргэни түмэн, үбүлээһини ситиһэннэр үлэ ыытыллан олоххо киирбит. Ото биһи нэһилиэкпит бу ыытыллар программаҕа сылын ахсын кыттабыт. Онно бу нэһилиэнньэбит өйөөн, ону таһынан били тустаах боппуруостары быһаарар, сытыы боппуруостары быһаарар проектар киирэннэр, биһи дьоммут көҕүлээннэр, бу биһи сылын аайы кыттаммыт субсидиялар кыахтаахпыт. Биһи уопсайынан ити программаҕа аҕыста кыайаммыт аҕыс проегы олоххо киллэрдибит нэһилиэкпит иһигэр. Онон бу кэлэр сылга эмиэ биир проекка куоластааммыт, олохтоохторбут куоластааннар спецтехника, тыраахтар ыларга диэммит үлэни ыыта сылдьабыт. Сахабыт сиригэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа тиһигинэн быйылгы сылга бу программа чэрчитинэн ити курдук киирсэн Беларусь тыраахтары ылыахтара. Төхтүр нэһилиэгин Саһарҕа түөлбэ пенсионердарын салайааччыта Матрена Ефремова санаатын маннык үллэһиннэ. Аҕыс сыл тухары биһиги хаамай кыаллыбат улахан боппуруостарбытын бу ППМИ программанан оҥорон кэллибит. Өрүү бу программаны өйөөннөр эбии харчынан угабыт. Бастакытынан биһи бу молодежный киин ремонун оҥотторбуппут. Ити ППМИ программатыгар билигин музей буолла, нэһилиэк музейа. Онон тэҥҥэ дэриэбинэ иһинээҕи суоллары эмиэ көннөрүүгэ икки сыл устата барбыта. Ону сэргэ бу саҥа спортивнай зал үлэҕэ киирэригэр инвентарь ылыытыгар эмиэ бу ППМИ программата сүрдээх улахан көмөнү оҥордо. Дьон-сэргэ туруорсубут, былааҥҥа киллэттэрбит бырайыактара олоххо киирэриттэн көрө үөрэллэр. Кэлиҥҥи сылларга тыа сирин олохтоохторо маннык программаларга көхтөөхтөр. Нэһилиэк олоҕор быһаччы кытталлар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас сулуһа. Киин куоракка агрооскуолалар бэстибээллэрэ саҕаланна. Тэрээһин икки күн устата Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университетка ыытыллар. Бэстибээл сүрүн сыалынан оскуола оҕолорун профориентацията буолар. Бу сылга республика 30 агро хайысхалаах оскуолаларыттан бу иһигэр ыраах Арктика оройуоннарыттан 300-тэн тахса оҕо кытта кэллэ. Ол курдук оҕолор бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт продукцияларын билиһиннэрдилэр уонна агроквест бастакы түһүмэҕэр кыттыыны ыллар. Манна ыстаансыйаларынан оонньуулар ыытыллаллар, оҕолор араас маастар-класстары ааһаллар, заданиелары толороллор. Холобур, үүнээйилэри быһаараллар, өрөспүүбүлүкэ каартатын эбэтэр дьоҕус макеты оҥороллор. Эбээн Бытайтан, Жиганскайтан, Верхоянскайтан тиийэ кэллилэр. Оҕолорунан көрдөххөттөн оҕолорбут биһиэхэ станциянан квест араас маннык интэриэһинэй мастер-класстары оннуга ааһа сылдьаллар. Иккис күнүгэр биһиэхэ бу единый государственный экзамен тохсус кэннэ ыытыллар АГЭ экзамеҥҥа биһиги учууталларбыт, биһи преподавателларбыт консультациялары ыыталлар. Оҕолор инникитин бэйэлэрин көрдөрүннүннэр уонна холонон көрдүннэр диэммит араас эмиэ олох ситиминэн, ирдэбилинэн туох ыытан турбут каналларыстыбыт сөп. Бу кини ким баҕалаах киирэн төһө баҕар информацияны, саҥаны үөрэххэ туттарсыы боппуруоһун уонна инникитин былаанныыргар табыгастаах буолун диэн. Сааскы уһун өрөбүллэри туһалаахтык ол курдук 11 класс үөрэнээччилэрэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ыыппыт Олимпиадатыгар ситиһиилэнэн анал тэрээһиҥҥэ сылдьаллар, үрдүк үөрэх үлэтин, устудьуон олоҕун иһиттэн билэллэр. Сам я закончил ЕГУ, исторический факультет. В 2014 году защитил кандидатскую История билимин кандидата Айтал Яковлев кэпсээнин оҕолор олус сэҥээрдилэр, хас тылын сыыска түһэрбэккэ иһиттилэр. Университет историяҕа факультета тарбахха баттанар салаанан биллэн, үгүс ыччат талаһар. Билигин үс сүүстэн тахса студент уһуйуллан ааспыт кэм чахчыларын, төрдүн силиһин түөрэн үөрэтэллэр. Археологтар бараннар хаһыы оҥороллор, но кинилэргэ эмиэ күүс көмө наада. Ол күүс көмөлө буолара биһи студенттар буолаллар. Ол биллэн турар. Уонна бу хайын былааммытынан эмиэ улахан экспедициялар буолуохтаахтар, студенттар онно барсаллар. Ол түмүгүнэн статья суруйаллар, ол статьяҕа тирэҕирэн дипломнай суруйаллар. Өссө өскөтүн оскуола оҕолоро холобур на шаг будущее бастакы миэстэ буоллахтарына уже туохтаах дипломнар работа туга дипломный үлэтэ биоһун бырыһына алтуон бырыһына баар диэххэ илиилэригэр. Ыччат итинник дьулустаҕына, дьаныстаҕына үрдүк үөрэх кыһатын аана тэлэллэ түһүөҕэ. Онуоха араас сиртэн мустубут отуттан тахса оҕо эрэх-турах санаалаахтар, тоҕо диэтэр университет тэрийбит олимпиадаларыгар дипломан аатын ылбыттар уонна билиһиннэрэр, уһуйар тэрээһиҥҥэ ыҥырыллыбыттар. Үс күн иһигэр атын-атын мероприятиеларга дьылар мастер-класстарга, профориентационный мероприятиеларга, онна олимпиадаҕа дипломаннаабыт оҕолор, онна 15 балл үһээ ЕГЭ-тин суруйдаҕына быһа киирэн сөп үөрэххэ без вступительных испытаний, либо стобальник буолан приравнивание оҥороннор. Үрдүк үөрэх киэҥ уораҕайдарыгар кэлэн баран сүпсүгүрүү, библиотекаҕа ааҕыы, студеннар көхтөөх тэрээһиннэригэр кыттыы, уопсай дьиэлэригэр олоруу, итини барытын үөрэнээччилэр өйдөрүгэр-санааларыгар ойуулаан көрөллөр. Ол эрээри күн-дьыл элэҥнэтэн ааһан, үрдүк үөрэххэ туттарсыы эппиэттээх кэмэ үүнүөҕэ. Алгыстаана Чомчоева бу саас Кэбээйи улууһун Мастаах оскуолатыттан куорсун анньыныаҕа. Билигин үчүйдүк эрчиллэ дьон игебер общество история талбытым онон юридическай үөрэххэ киирээри дьон СУФУга туттарсыам диэн эрэнэбин изданияларын көрдүм иһин оҕолор хайдах олороллорун биллим үөрэхтэр тустарынан кэпсээтилэр Оттон Алисия Колесова Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх оскуолаҕа үөрэнэр. Элбэх үтүө былааннардаах. Оскуолабын бүтэрэн баран СУФУга пединститутка киириэхпин баҕарабын, дефектолог үөрэҕигэр логопед. Бу СУФУ курстарыгар сылдьабын, нуучча тылыгар, онно биологияҕа, онно репетитордаахпын. Эдэр дьон кэскиллээх торумнара дьиҥ-чахчы туоларыгар университекка сылдьыбыт үс күннэрэ укулаат буолуоҕа. Идэни таба тайаныы туһунан сүбэлэттэрэллэр, билиилэрин бэрбиэркэлээн тест толороллор. Ону ааһан факультеттар деканнарын, институт директордарын кытта сирэй көрсөн кэпсэтиэхтэрэ. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Бүтүн республикаттан 200-тэн тахса киһи бастакылар хамсааһыннарын слетугар муһунна. Оройуоннар республика таһымыгар муниципальнай түһүмэхтэр кыйылаахтара билиһиннэрдилэр. Хас биирдии хамаанда маастар-кылаастары, квестары бэлэмнээбиттэр. Бу барыта Россияҕа биллэриллибит норуоттар сомоҕоһууларын сылыгар ананна. Маны тэҥэ оҕолору блогердартан лекциялар итиэннэ билиҥ кэмҥэ туһааннаах холобур оҥоһуу үлэтигэр лекциялар күүтэллэр. Кыайыылаахтар ааттара муус устар иккис күнүгэр биллиэ. Бастакы күммүттэн открытиебыт наһаа сырдык буолбута, наһаа кэрэ буолбута, наһаа сөбүлээтим. Атын оҕолор эмиэ миинин кытары наһаа кэпсэтэллэр, красивый бай баттахтааххын дииллэр, бэйэҥ красивый баайгын дииллэр. Много кто хочет со мной познакомиться, билсиһиэхпитин баҕарабыт, мин эмиэ билсиһэ сылдьабын. Горнай улууһугар олоҥхобут ытыспытыгар кыра олоҥхоһуттарга ойуу тыл ньымата диэн олоҥхо кэскилэ Бэдьигэстээҕи уһуйаан иитээччитин Марфа Егоровна Андреева авторскай семинары ыытылынна. Семинар сыала оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго мнемотехника ньыматынан олоҥхоҕо оҕону чугаһатыы буолар. Ол курдук улуус уһуйааннарын иитээччилэригэр олоҥхону оҕоҕо сөптөөхтүк тиэрдии уратыларын билиһиннэрдилэр, оҕоҕо олоҥхо тылын-өһүн үөрэтиигэ мнемотехника сүрүн ньымаларын көрдөрөр олуктаах дьарык ааста. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕо бу тулалыыр эйгэни даҕаны, ырыаны-тойугу даҕаны, олоҥхону даҕаны уобарас нөҥүө, ойуу-бичик нөҥүө түргэнник ылынар, дириҥник иҥэринэр эбит диэн. Олоҥхоҕо саха фольклорун бары көрүҥэ баар. Оһуохай буоллун, тойук буоллун, чабырҕах буоллун, өс хоһоонноро буоллуннар, ол иһин бу олоҥхону үөрэтэммит саха фольклоругар тапталы иитэбит кыра оҕо саастарыттан саҕалаан. Кыра оҕолору үөрэтэргэ иһин биир олоҥхону бастаан үөрэтэргэ иһин биир оттон ыарахаттардаах, ыарахан тыллардаах, уһун баҕай текстаах. Ол иһин бу билигин мнемотехниканнан бу үөрэтэрин олох истэн инникиттэн истэн билэр этим. Уонна бүгүн онтон олох анаан-минээн кэлэммин көрдүм, үчүгэй баайдык элбэҕи биллибит. Бадьайа бухатыыр ньиэрпэ балык тириитэ таҥастаах Дэриэппинэ Бэргэн диэн улуу олоҥхоһут Сэмэн Григорьевич Алексеев Уустарабыс аатын-суолун үйэтитэр кини 125 сылыгар анаммыт олоҥхо испиктээк быһа тардыытын Олоҥхо кэскилэ уһуйаан улахан уонна бэлэмнэнии бөлөҕүн оҕолоро толордулар. Ону таһынан Олоҥхо дьиэтигэр Олоҥхо аартыга диэн эбии үөрэхтээһин хоһун арыйыы тэрээһинэ ыытылынна. Бу хоско буллаҕына оҕолор нэһилиэктэртэн кэлэннэр, улуус киинин оҕолоро саха төрүт тылын сахалыы сатаан саҥарарга үөрэнэ, остуоруйалары, угуйуктары, ойуулуктары уонна олоҥхону үөрэтэ кэлиэхтээхтэр. Аартык диэн оттон суолтатын бары билэбит. Бу суол киирии, аан, суол диэн ааттаах. Ол иһин бу кырачаан оҕолорбут биһиги оскуолаҕа киириэннинээҥҥи саастаах оҕолорго бастакы олоҥхоҕо бастакы хардыылары бу хостон саҕалыахпыт диэн эрэлэбит. Семинар чэрчитинэн тэриллибит тэрээһиннэр олоҥхону үөрэтиигэ, норуот айымньытын үйэтитиигэ улахан суолталаахтар. Саҥа аһыллыбыт Олоҥхо аартыга хос оҕолор олоҥхо эйгэтигэр чугаһаан, төрөөбүт тылларын уонна култуураларын дириҥник билиилэригэр тирэх буолуоҕа. Рассеяна Сивцева, Михаил Мордовской-Михута, Горнай, Бэрдьигэстээх. Бүтүн аан дойдутааҕы оскуола иннээҕи саастаах оҕолору иитии систиэмэтигэр олоҕуран, итиэннэ Бүлүү улууһугар ааҕыы сыла биллэриллэн, оҕо, төрөппүт, иитээччи бииргэ үлэлиир ситимнэрин таһымын үрдэтии улахан болҕомтоҕо ылынна. Ол иитинэн Бүлүү куорат уһуйааннарын икки ардыларыгар интеллектуальнай оонньуу бэстибээлэ ыытылынна. Бэстибээлгэ уһуйааччыларга, оҕолорго, төрөппүттэргэ анаммыт олимпиада, триатлоҥҥа турнир ыытылынна. Маны тэҥэ дьиэ кэргэн быыстапката турда. Педагогтарга методическай үлэҕэ күрэх тэрилиннэ. Фестиваль сүрүн сыалынан интеллектуальнай спорт көрүҥүн сайыннарыы уонна бастыҥ опыты тарҕатыы буолар. Бүгүн фестивальбыт түөрт көрүҥүнэн барыаҕа. Триумф Олимпиадаҕа 11 хамаанда кыттар. Триатлон күрэххэ алта хамаанда кыттар уонна төрөппүттэргэ, дьиэ кэргиттэргэ Мир Жупто диэн выставка буолар уонна иитээччилэргэ методическай разработкаларга эмиэ күрэх ыытылла турар. Барыта фестиваль чэрчитинэн холбоон 117 оҕо, төрөппүт, иитээччи кытынна. Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтин көҕүлээһининэн иккис төгүлүн Ойдуо тыыннаах доҕуһуол республикатааҕы түһүлгэтэ тэрилиннэ. Тыыннаах музыка тэрээһинигэр Хаҥаластан, Мэҥэ Хаҥаластан, Амматтан, Дьокуускай куораттан вокальнай-инструментальнай ансаамбыллар кыттыыны ыллылар. Аммаҕа тыыннаах доҕуһуолу сөргүтүүгэ, тарҕатыыга Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ ылсан тэрээһиннээх үлэни ыытар. Коллектив икки сылын Ойдуо тыыннаах доҕуһуол республикатааҕы түһүлгэтин тэрийэн, ыраахтан-чугастан тыыннаах доҕуһуол аргыстаах бөлөхтөрү түмэ тарта. Бу көрөххө түмүнтэн уже иккиспин кэллим, былырыын эмиэ кэлээдьибит. Онно быйыл эмиэ буоларын курдук син биир Бу музыканнар, бу инструменталистар, вокалисттар тиһин биэтэкинэн маастарыстыбаларын көрөбүн. Хайдах инструмени владеделларын, хайдах оркестровканы оҥорон таһаарбыттарын, аранжировкаларын онон сананар. Тэрээһиҥҥэ Дапсы бөлөх барабанщига Олоҥхо тыйаатырын тыаһы-ууһу таһарааччыта Леонид Иванов лүҥкүр ыалдьыттаата, кыттааччылар таһымнарын сыаналаата. Оҕолор дьарыктанар буоллулар, дэриэбинэ аайы улуус киинигэр, тыаларынан элбэх маннык дьарыктанар бөлөхтөр баар буоллулар. Онтон киһи үөрэр. Оттон маннык күрэхтэр кэнники бириэмэҕэ наһаа элбээтилэр. Үчүгэй. Уоссанан музыканан дьарыктанар киһи туруга үчүгэй буолар. Тыыннаах доҕуһуолга ыччаттар бөлөхтөрө элбээбитин бэлиэтии көрүөххэ сөп. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыттан кэлбит Алексей Бурнашов салайааччылаах Долун бөлөх көрөөччүлэр биһирэбиллэрин, дохсун ытыс тыастарын ылыахтарын ыллылар. Мин бэйэм былаана бүгүн былаана солиһынан кэллим. А так бэйэм была бас гитара ойночум. Барабаҥҥа улаатан та үчүгэйбин диэппин гынан барантан өссө элбэх дьарык наада. Бүгүн былаатын 9 буолан кэллибит. Ото дьонно соһуйаллар. Тот элбэх буолан кэллиитин диэн. Тонна икки нөмердаах кэллибит. Бастыҥ нөмер была сандал саас диэн, иккис нөмер была коллаборация. Күн күрэс түмүгүнэн бастакы миэстэни Дьокуускай куораттан Алтуона дроп биир бөлөх ылан муҥутуур кыайыылааҕынан буоллулар. Бу бианы Амма уолаттара Петр Сысолятин уонна Артур Боярскай устудьуоннуу сылдьан тэрийбит бөлөхтөрө буолар. Биһи бөлөхпүт буолаҕына иккитинчи сүрбэ үс сыллаахха арыллыбыта общагабытыгар Якутский медицинский колледж үөрэнэр общагабытыгар арыллыбыта. Ол онтон онтон кыралаан мустан хаҕалаан онньуур үтүбүт. Те общагабыт адрен хайаппыт. Петра Сеева 60 дробь 1 диэн нуччалыыта. Ону 60 дробь 1 диэн Петра Сеева диэн 60 дробь 1 диэн атыны хайын диэн. Тыыннаах музыка дьоро киэһэтигэр оҕолор бөлөхтөрө эмиэ кыттыыны ылан, дьон-сэргэ сүргэтин көтөхтүлэр. Ия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар Илин эҥэр оройуоннарын үөрэхтээһин үлэһиттэрэ 36 спартакиадаларыгар түмүстүлэр. Спартакиада төһө кыттааччыны түмтэ? Кинилэр хас спорт көрүҥэр бэлэмнэн кэлбиттэрин биирдэлээҕим Айаал Молокотин кэпсиир. 1996 сыллаахха аан бастаан Чурапчы сиригэр-уотугар Илин эҥэр улуустарын үөрэхтээһинин үлэһиттэрин спартакиадалара ньиргийиэҕиттэн ыла 40 сыл ааһа оҕуста. Быйыл Уус Алдаҥҥа 38 төгүлүн ыытыллар спартакиадаҕа алта хамаанда 210 кыттааччы кэлбит. Толору хамаандалаах кэнниттэн тэҥ соҕус састаап. Тахха буолар. Хаамай кыра хамаандалаах Томпо кэллэ. Биһиэхэ быйыл урут Томпо кэлээччитэ суох. Урут наар биэс хамаанда буолааччы, быйыл алтыс хамаанданан Томпо кэллэ. Кини 10 участниктаах. Кыттааччылар икки күн устата 10 спорт көрүҥэр күн көрсүөхтэрэ. Ордук элбэх ыһыылаах-хаһыылаах көрүҥүнэн волейбол буолар. Бүгүн Өсүө Баатайынан кэллибит Горинцаҕа Бэйдиҥ оскуолата Өсүө Баатый көрүстэ. Онон эмиэ махталбытын биллэрэбит. Онуттан бу киирсии кэнниттэн олохтоох Уус Алдан хамаандатын кытта волейболга киирсээри олоробут. Оттон сымсалар, сылбырҕалар саха төрүт көрүҥэр хабылыкка, хаамыскаҕа күрэхтэстилэр. Сибилигин баанньаан бүттүм. Оттон результаппынан син тэһин үчүгэй диэххэ сөп. Хабылыкпын ровно мүнүүтэнэн бүтэрдим. Хаамыскабын болоруттан хэттэ круг оҥордум, биэстээхпин. Хэттэлээхпин буоллар үс кругу бардым. Күрэхтэһиини бэтэрээн учууталлар болҕойон көрдүлэр, күндү ыалдьыт буоллулар, урут бэйэлэрэ күрэхтэһэллэрин ахтан-санаан аастылар. 1998 сыллаахтан 2019 сылга дылы үксүн салайан, салайсан, Мэҥэ Хаҥалас командатын уоннаттан дуобакка бэйэм оонньуур этим. Алта жыл кыттыбытым дуобакка. Уопсайынан да мэҥэлэр ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Ол курдук Татьяна Петрова оҕунан ытыы көрүҥэр 2020 сыллаахха кэлбит, киһи бэйэтин кытта киирсэр диэн бу көрүҥү олус сөбүлээбит. Дьоннорум бииргэ төрөөбүттэрим наһаа үөрбүттэрэ уонна бу итиирдэрим биэһин саас оҥорбуттар эбит. Аһаа. Аһаа, уонна бу калчаан. Бу сылгы сиэлинэн уонна кутуругунан. Аһаа. Бу туох бэҕэр туох аҕаллым диэн. Аһаа. Ситиһиилээх буолуом диэн. Аһаа. Ситиһии биэрдэ да? Ситиһии биэрэн ба. Быйыл Манчаарыга иккис миэстэ буолбутум. Онон Илин эҥэрдээҕи үөрэхтээһин үлэһиттэрин спартакиадатын улууспут сэттис төгүлүн тэрийээччи быһыытынан ыалдьыттары көрсөн, бэйэлэрэ күрэхтэһэллэрин таһынан сүпсүлгэн үрдүгэр сылдьаллар. Айаан Молокочин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бүгүн күнү түмүктүүр сонуммут итинник, салгыы сэмсэ биэриини көрүҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Аан Илиҥҥи араллаан Арассыыйа хаһаанатын кылгас да кэмҥэ хаҥатар диэн ааспыкка кэпсээн турабын. Бүгүн ити айдааны уонна Украина иирсээнин бииргэ тутан көрүөххэйин. Физикаҕа силбэһэр иһиттэр диэн сокуон баар, сообщающиеся сосуды. Ол курдук Украина иирсээнэ Аан Илинтэн эмиэ тутулуктаах. Тэҥнэбили хайдах да уолта түмүгэ иһин биир, биир курдук тахсар эбит. Бастакы барыйаан маннык. Америкалар Ираны кытта кэпсэтиигэ билиҥҥитэ барыах курдуктар. Пакистан манна үрүн оруолу оонньуур. Саарбах да буоллар баҕар уоту тохтотуохтара. Трамп оччотугар кыайыылаах аатыран бэйэтин арбанар, ол кэнниттэн кини Украина иирсээнин тохтотоору дьэ хиэҕин никпарынан баран киирсэр. Уонна аттан ат намыһанан көтөр дииллэринии кини Зеленскэй үрдүнэн барыахтаах. Анараа киһи бэйэтэ даҕаны Америкалар аны хайыҥҥа диэри иирсээни тохтот диэн ыгаллар диэн билинэн турардаах. Иллэрээ күн Ушаков бу биһик президент көмөлөһөөччүтэ Америкалар туох эрэ интэриэһинэйи этии оҥордулар диэн таайтарда, баҕар хаатар Украина иирсээнин тохтоппут киһи диэн тугу эмит бу Трамп толкуйдуу сатаабыта буолуо. Иккис вариант маннык. Өтө көрөллөрүн курдук Трамп Ираҥҥа тиийэн батыллар, Харк арыыны ыла сатыыр кини кини бу Иран ньиэбэ тахсар хорук тымырын быдьаан аяталлаалары кэпсэтиигэ ыга сатыыр. Ол эрэн биэһонча тыһыынча халлаат боппуруоһу быһаарара хаарбах, билэрги курдук Арассыыйа анал байыаннай дьайыы хаалынтыгар 130 тыһыынча эрэ ыстыктаах этэ диэн суруйаллар. Былырыыҥҥы көрдөрүү 700 тыһыынча буолла диэн эппиттэрэ. Бу Америкалар хиринэн киирдэхтэринэ КСИР аан илини барытын уоттаары оҥостор, ааспыт өрөбүллэргэ алюминий хобуоттарын ытыалаан турар. Сормус хилбэһиитэ ыгыччы хатанар, онно миинэ иитэллэр, оччотугар ньиэп һыната халлааҥҥа харбаһыахтаах. Аан дойду кризиһэ ааҥныыр. Америкаҕа демократтар уонна нэһилиэнньэ былааһы утары өрө тураллар. Аны аракыаталара сэрии сэбэ эмиэ бу хыыйа аҕыйаан киирэн барар Украинаҕа Украинаттан былдьаһан эрэр диэннэр суруйаллар. Оччотугар хир курдаҕына от-мас ситтэҕинэ Россия дьэ кимэн киириитэ хаалыныахтаах. Арҕааҥҥы разведка биһиги дьоммут 152 тыһыынча резервэтин мунньан олорор дииллэр. Запорожьеннан уонна Донбасска кимэн киириэхпитин сөп. Биир курдук ити былдьаһыктаах Запорожскай атомнай станцияны ыраах тылга хаалларабыт, оччоҕо боппуруос суох буолуохтаах. Иккис курдук Донбасска хаалбыт сирин ылыахтаахпыт. Оччотугар күһүөрү хайын Зеленскэй баҕар дьэ дьиҥнээх кэпсэтиигэ барыан сөп. Украина боотура аан илин таһылтаан икки уоллаах диэххэ сөп, иккиэннэригэр кыайтарыылаах тахсар курдук. Ол да буоллар, тэҥнэбил билбэт өрүтэ элбэх, сыыһа суоттаныахха эмиэ сөп, ону биһи бэккэ диэн билэбит. Зеленскэйбит даҕаны ньоҕойдоһон халгыы эмиэ киирсэн сөп, кини эмиэ Трамп мөлтүүрүн кэтэһэр буолуохтаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.